Karbi Anglong adang thepi along Republic Day katalondun. Bokajan along ingdeng 65 Republic Day katalondun. Dokmoka lapen Den Arong LAMPS along ration card kimi keron. Kardom, pini Karbi Prime Time birta along pen neli Sami Monjir Singarpi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong adang thepi along ta ingdeng 65 Republic Day arong along pen talondun. 1950 mate 1950 aningkan Arkoi achiklo 26 arni detpi kachari alo kasonse arni pen pachetonsi Republic Day talon ponlo. Karbi Anglong arongsopi Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along kepado 65 angdeng Republic Day katalon apharman Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pensi detpi alama pangjar ponlo. Alangli raikom saikhi, NCC lapen school ariso nimso adilung pen kepaklang aren kedam akardom dekpon. Republic Day mate det chari alo kedeng alam CEM Dr. Tuliram Ronghang pen lam kethan pangchengsi Karbi Anglong Autonomous Council pen kedeng kachingthur asai Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along kachetong pharo pharo arat aphan pachini. Laso arni along pacheton pen jutang asar Lunse Timung aphan Karbi Anglong District Administration pen archo ponlo. Lasonsi mohor nepbang mate photographer Sonsing Teron aphan alohi sarpo arideng pen archosi kurvangthu pajirpon. Attention, we have Assam Police Team led by Attention, Sorry, Nongte. Chandra Singh Teron High School Scout. Around the Battalion, Platoon Commander. Karbi Anglong pen tame halaso ahut Bharat swadhin longnangji pu patir pipon karlitang Samsi, Sarsing Teron Langkung Habe pen chenglok, Samson Sing Ingti pen chenglok, Songbe pen chenglok, Moniram Langle pen chenglok, penang abangphu bangphi atum laso pirthe pen damlo, lasi alanglitum aphan chome phangme kedomeji aphan, sining angsong alanglitum akharjong ingjir-etji aphan neli Hemphu Mukrang aphan neli alanglitum aphan ardom piklo. ভাৰতবৰ্ষৰ সংবিধানত খচৰা প্ৰস্তুত সমিতিৰ অধ্যক্ষ মহান আইন জগত তথা ৰাজনীতিবিদ ডক্টৰ ভীমৰাও আম্বেদকাৰ, সংবিধানৰ সভা সভাপতিত্ব ডক্টৰ ৰাজেন্দ্ৰ প্ৰসাদ, সংবিধানৰ প্ৰণেতাসকলৰ মই শ্ৰদ্ধাৰে স্মৰণ কৰিছো। দেশত সাৰ্বভৌমত্ব অখণ্ডতা ৰক্ষা হকে প্ৰাণ আহুতি দিয়া বীৰ জোৱান, অৰ্ধসামৰিক বাহিনী, আৰক্ষী জোৱানসকলৰ সেই শুভক্ষণত মই আন্তৰিক শ্ৰদ্ধাঞ্জলি জনাইছো। ইয়াৰ লগতে সীমান্ত অত্যন্ত প্ৰহাৰীক ভূমিকা পালন কৰি দেশত সুৰক্ষা আৰু সাৰ্বভৌমত্ব ৰক্ষা কৰা কামত নিয়োজিত হৈ থকা জোৱানসকলক মই আজি সেই পবিত্ৰ মধুৰ শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছো। আমাৰ দেশত ভাৰতবৰ্ষ 1947 চনৰ 15 আগষ্ট ব্ৰিটিছ পৰাধীনতা শিকলি ছিঙি এখন স্বাধীন দেশ হিচাপে আত্মপ্ৰকাশ কৰিছিল। Alama kingri along neli dak arjap pen neli Karbi Anglong arat atum aphan kachiningri abang ke lapu helo, je ilitum pirthe angbong kachethang kluk Narendra Modi, Bharat Prime Minister, lapen Doctor Himanta Biswa Sarma kehai kejapon, laso jitu a-government along ilitum tame ajirdi klui pen kachesong, je Bharat Songbidhan along kedo Article 244A hemprek tame ilitum arnisi ke ilitum longvekji, lapen hemprek longle tik tame ilitum sang nangne, lapen hemprek longle tik ilitum ingsamjin pen cheso, chingvai chingsai pulote ilitum arnisi ke hemprek ta longvekji, autonomous state ta longvekji pusi nelitum aphan Waidak class lapen pachinilo. Arkoi niphai 26 arni Bokajan Sub Division angkangpi apharman Bokajan pathu aklam along ingdeng 75 angdeng Republic Day mesen pen katalondun. India angkang kadokave arat tame ning aklong pensi kachepaduk ale kelong ajok detpi alama aphan man kipi pen abangphutin tame det alama pangjarponlo. Lasonsi Bokajan SDO Civil Debobroti Bora, ACS Additional District Commissioner, SDPO Rustom Raj Brahma, Election Office Dimple Kaman, lapen kaprek kaprek man kedo officer lapen kethe keding atum chetongdun. Ingdeng 75 Republic Day katalon along school osomar atum march past kedam kachepate along kechengsi anong-e first prize Vidyasagar Junior Higher Secondary School, second prize Pranab Jubilee College, third prize Bokajan College, best discipline High Mountain Junior College atum pensi nong-e chepalongpon. Bangso katalonpon along prekjam akhei pen Karbi, Garo pen akaprek kaprek cultural dance kekan chepaklangdunsi mesen ingsamjin pen talonpon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report, KAT News. Dongmukak Multipurpose Cooperative Society Limited lapen Den Arong Multipurpose Cooperative Society Limited LAMPS along kedamtang Arkoi niphai 25 arni ration card kimi keronpon abirta nelitum apherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Ration card isi kelong pen son thom akejoi ke avarsai kelong thekponlo. Lasonsi ration card kedo abangphu inut along sanglin phong lapen keso kachelangponji aphan Ayushman card lapen Ujjwala gas avarsai longpon. Laso ajok penang an keduk kelak arat atum aphan sorkar pen kipipon avarsai chodengponlong. Sitame laso along kelongdunde atum ta dolang. Laso ajok sorkar pen puthot kelongdunde atum aphan ta kipiponji aphan cheseksi puthot kedamtang Arkoi niphai 25 arni Dongmukak lapen Den Arong LAMPS along sitame ration card kimi keron ajaimek pamanpon. Halapu Dongmukak LAMPS along 420 lapen lapu Den Arong LAMPS along sitame 600 ration card kimi keron amei pamanpon. Bangso amei along Food and Civil Supply Inspector Nangkham Thaomang lapen Mahamaya VDC a Chairman Rajesh Teron lapen Dokmoka Municipal Board a Chairman Prahalad Timung pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi ingsamjin pen ration card kimi keron amei pachunpo. Ladak nelitum Mahamaya lapen Nomati arat atum aphan sopen akimi a-card 600 mate 600 ni do. Lasi pini abang nelitum kadokave arat aphan keron aphan chetang aphan nelitum klemponlo. Lasi nelitum ining aronglo je BJP asorkar aphan nelitum chorolo je keduk kelak arat atum aphan ration card keronponlong abangke nelitum ahin penta ning charongpiklo. Athe pi apot ma penang an election ahut sitame laso aphrang aphrang tame kipu do rat atum je ration card nangvek nangji pu alam do. arong le dam nelitum election ahut tame ba EM CEM atum tame alanglitum aphan rat atum kipu ateng pen alanglitum kepachun thek apotsi, central government le puno, state lapen dak, ilitum ining chethanai Doctor Tuliram Ronghang aphan le puno, Karbi Anglong CEM aphan le puno, mate, state along Doctor Himanta Biswa Sarma aphan le puno, lapente central along kecharipon, akehai, itum chinghonnai Prime Minister Narendra Modi akehai aphan le puno, alanglitum aphan chorolo, nelitum ahin pen, alanglitum kematha pontek ateng pen rat aphan isi ration card kepajir apotsi, neli ahin pen alanglitum aphan kadokave laso a-leader atum aphan choro pajirlo. Thank you. Dokmoka LAMPS nelitum along, bang pharo phli ra, bang phlikep akimi a-beneficiaries dolo. Total population lake, 4000 abat. Kadokave total population ke target nangpi ateng pen nelitum kelong ta longdunlo. Lapen ke pini abang ke nelitum ronponlo akimi atum aphan bang ingkoi bang thomkep apharman nelitum ronponlo. Si pini abang ke nelitum patang-et un-edetlo. Lasi la keron ke penap pensi kelongle atum aphan an sitame la office alongsi nangpachihumriji aphansi nelitum ke, komane ke kelongle dolang lasi la kelongle atum aphan an sitame, kepalongponji aphansi nelitum ahin pen un-an aphan bor-iponpo. Lasi ning oi nangnelo. Lasi lahai, net akam digital along ke lason kisuman akam do kechokche dudunkok titik. Lasi lahai apot pini pensi chokdundedet tahai lo mene. Lasi la kelongle atum aphan an sitame nelitum ahin pen choningrilo. Lasi, mo la further information aphan nelitum LAMPS along nanghumri-iknoi. Nelitum ta un-an aphan ke nangbor-ipiponpo. West Karbi Anglong Labour Union atum pen pini ingdeng throksikep ra pho Republic Day katalon arni pachetondunsi Rongkhang constituency arlo Langhan pathu aklam along mesen pen ingdeng throksikep ra pho India Republic Day katalondun. Labangso katalondun along West Karbi Anglong Labour Union ameiphu Manav Kramsa arideng pen adap porphai throksi apor India alama ingthurponsi Karlitang Labour Union founder M N Lakhande, Karlitang Mahatma Gandhi, lapen Karlitang Semson Sing Ingti atum aphan song klembangphu bangphi atum pen kachikimo padoponsi rat ameipi pemanpon. Labangso amei along Labour Union asong atum keklem kedampon nangji alamthe heihui chethan chepare padopon. Pini nelitum ladak, West Karbi Anglong Labour Union 1 pen nelitum, kedamtang sitame, pini an phurun kethom plenglo nelitum, 2021 pensi nelitum laso dengdunlo, lasi la pini an abangke la Indian Republic Day abangke phurun kethom anlo, lasi nelitum, la members kedo-an atum pen sitame pu asap sap nelitum chirung pensi nelitum pini labangso, det India adet laso kelong ingdeng throksikep ra pho kepleng laso nelitum ta pachetongdunlo. Lasi nelitum, Labour Union pen sitame nelitum keklem poning asai ta do sitame nelitum Karbi Anglong along kedo arat atum sitame kemanghu atum dopiklang. Lasi laso kemanghu ajoksi ilitum aphrang kedam un-edetlo. Athe nelitum, Labour Union pen sitame ilitum mesen asai kedeng poning, dopik sitame laso ilitum, kachethan poning dopiklang. Lapen rong rup sitame ilitum, kopilo pupo mane kapaphrang abang avepinlang ilitum. Athe neli helo kam keklem abangphu pu ilitum kachechini abang kompiklang. Lasi laso abangphutin atum sitame nelitum Labour Union pen, kadokave ta chini aning pusi pulo. Lapen ke ilitum la non, kevangji sitame laso aningkan abangke, aro sitame, nelitum keseng pon-etji aphansi kachesik dolo. Lapen ke ilitum pini hajong sitame dak mo, porphai nerkep apor nelitum det apo Mahatma Gandhi alangli kabor-i kachepaduk ajoksi nelitum mate la ilitum India angkang sitame, Bharat, swadhin kelong pensi. Aningkanvang ta laso atengsi nelitum talon ponbompo. Lapensi nelitum abangke mane alangli Monop Kramsa, alangli kachepadukpon, kabor-i pen, alangli pini arni anta. Lasi nelitum sorlo ahin penta alangli kosonma kachepaduk, kosonma alangli nangkejapon. Laso atengsi nelitum sorlo ahin penta ansosesi Labour Union pu abangke nelitum pangtang ponpo. Lapen nanglitum? Pini kachetong ke Ingchin Langso, lapen Inglong Birik, lapen Karbi Rongsopi, lapen Kolonga, la-ansi chetonglo. Non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthuiklo. Arkoi niphai 26 arni Diphu Polytechnic adung Rongchepeng arong ingdeng 20 mahang kethek arni mesen pen talon dunlo. Labangso arong kedamtang 2004 aningkan pen rong chokimsi Rongchepeng pu labangso arong amen chi-irpon. Lapen pining 2024 aningkan anke ningkan 20 nangplengtanglo. Lasonsi pini Arkoi niphai 26 arni Rongber Rongthak lapen Rong Isi chingrumsi ning arong pen bangso arong amahang kethek ameipi padoponlo. Bangso amei Rongchepeng Committee ameiphu Krishna Inghi pen chariponsi Khorsing Singnar pen alohi kapachini apor enponlo. Lasonsi alohi sarpo aman pen Enjoy Tisso, Finance Secretary, Lumbajong Youth Team atum chetongdun. Lapente rong asar Dhansing Ronghang, dunmeiphu Indrajit Hanse atum ta chetongdun thusi mesen pen rong kesom mate amahang kepathek arni amei pachunpo. Pini abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.